Ffrainc I fwydo I fewn i'r sgrym Iana Ryfolan. Pwysa da gan merchau Ffrainc ar sgrym Cymru fan hyn, ond Cira Bevan yn ei dwy'n hi rywsyd y bel ymdallan I Robin Wilkins. Edrych ymosod yn dyfn yng nghlwy'r hugain y Ffrancwyr. Cymru yn ymosod i'r chwith. Y blaenwyr yn cymryd cyfrifoldeb yn fan hyn. Siona Paul Hughes yn ei chario hi i'r chwith unwaith eto. Rachel Taylor, y captan, yn mynd â hi. Merched Cymru gyd i'r dde y tro hyn. Allan I Eleanor Snowsill. Cymru yn adeiladu yn bwyllog yn fan hyn y blaenwyr. Yn gyrru ymlaen unwaith eto. Cira Bevan edrych am Snowsill. Allan i'r cefnwr. Dyddgu Howell, mae'n y gyfle fan hyn. Mae'n mynd rownd I chanolwr. Ydy am sgorio, mae'n I tirio. Yndi, mae'r dyfarnwr yn caniatáu y cais. Cymru wedi sgorio gynta. Dim ond 6 pwynt mae'r Ffrainc wedi sgorio mewn 2 gêm. Di ildio 5 yn fuan yn y gêm fan hyn. Drychwch adeiladu yn dda. Allan I Dyddgu Howell, y cefnwr yn dangos ei chyflymdra. Y dacl yn gry, ond mae e'n gallu tirio'r bel I roi Cymru ar y blaen. Robin Wilkin efo'r cyfle I drosi. Bron a chyrraedd, ond ddim cweit digon cry. I'r dde, y rheng flaen, y cyfuno'n daclus efo'i gilydd. Ail sefydlu'r sgawr mes. Ond mae yna ferchen yn rhydd yn fan hyn. Audrey Aberdeen yn dewis cicio i'r asgellwr. Dim ond I dal I oedd Bwfard yn gorau wneud. Ac yn sicr faes ei fewn yn yr asgell dde yna yn y gornel. Ond y cwestiwn mawr ydy, oedd angen y gic 1, 2, 3, 4 y ferched yn rhydd ar y dde yna. A galla cyfle yn bendant wedi wastio. Sgrym I Ffrainc, 5 medr I ffwrdd o linell Cymru. Y Ffrancwyr wedi bod yn pwyso am dipyn o amser y fan hyn. Mae'n sgrym gry, rhaid nhw sgorio. Yr wythwr ia yn bendant. Saffin Dai wedi pigo'r bel a sgorio. Cais arbennig i'r 8 blaen. Ffrainc yn gyfartal. Gael Minon codi'r bel. A chi dacl gan Rachel Taylor yn ei gwthio I nôl. Ond Ffrainc dal I ddod. Ydy hwnna'n dod ymlaen? Na ddo, meddai'r dyfarnwr. Blaenwyr Ffrainc yn trio ail sefydlu yn fan hyn. Bod yn bwyllo. Gwrthrycio da iawn gan Gymru. Ond cic cos am ryw reswm. Plymio ar ei thraed yn ôl y dyfarnwr. Siona Paul Hughes efo'r dacl. Oedd hi'n 10 metr. Nagoedd. Y chwiban wedi mynd. Y dorf ddim yn hapus. Os da Gardyn Felyn am fod yn fan hyn. Sawl cic cosp wedi bod. Edrych yn debyg. Y dyfarnwr yn galw Siona draw. Rachel Taylor yn derbyn triniaeth, ond mae Siona Paul Hughes wedi derbyn y cardyn melyn. Cymru lawr 14 am 10 munud nesaf, a cyfle Ffrainc I fynd ar y blaen cyn yr hanner. Audrey Aberdeen, honna di cael ei dynnu'r chwith, di methu 8 pwynt o'r droed erbyn hyn. Y bel yn cael ei glirio i'r ystlys. Ydi wir, a chwiba'r hanner wedi mynd. Dwi'n siŵr fydd y Cymru yn hapus efo'r perfformiad. Y sgôr ar y hanner, Cymru 5. Ffrainc 5. Ffrainc di dechrau yn bwrpasol fan hyn. Lawr ochr dde 20 Cymru. I'r chwith maen nhw'n mynd tro yma. Cymru wrth gwrs lawr 14 am ddechrau'r ail hanner yma. Sgarmes yng nghysgodion y pist. Ffrainc yn eich yn fygythiol ar ddechrau'r ail hanner yma. Cymru ddim yn rolio ffwrdd. Mae'n gic gosb. A mae rhywun yn tybio am y pist. Fydd y Ffrancwyr yn mynd. Ie wir. Audrey Aberdeen yn trosi. Ffrainc ar y blaen o 8 pwynt I 5. Snowsill yn actio fel y mewnwr. Mae ferched I weld ar y chwith fyna. Yr dacl na bach yn hwyr. Ond dim ots, 3 yn erbyn 2. Allan I Ellen Evans. Rasgellwr chwith. Gall mynd o'r holl ffordd nadi. Megan York yn torri'r dacl. A mae gornel chwith. Mae'n gais. Mae Cymru nôl ar y blaen. Megan York. Edrych fel fod nhw'n gael 11 ar ei chefn. A nid y rhif 1. Cais arbennig cyfuno blaenwyr a'r olwyr. A cais poblogaidd iawn. Megan York yn tirio. Cymru wedi bod yn amddiffyn am gyfnodau hir yn yr ail hanner yma. Atgofion o nos Wener ag hefyd y tîm dan 20 neithiwr. Ffrainc yn mosod lawr yr asgell lle. Dwylo cyflym. Ath hwnna ymlaen naddo. Allan I Bertram. Roedd gyfle am gais yn hyn. Gwych. Dyddgu Howell ac Eleanor Snowsill yn cadw Ffrainc allan. Dwi'n rheoli bel am chydig eiliadau sy'n rhaid I Gymru wneud. Y cloc bron yn troi yn goch. Nôl I Eleanor Snowsill dros yr ystlys. Pawb yn edrych at y dyfarnwr. Y chwiban wedi mynd. Bydd I goliaeth hanesyddol. Cymru wedi curo Ffrancwyr o'r tro gyntaf
ers 2008, y sgôr terfynol, Cymru 10, Ffrainc 8. If it was a bit dogged, we didn't want to get into an arm wrestle with him, but we kind of ended up doing it. And, you know, if anything, we've kind of won the hard way, if you like. But, you know, we can be really proud of our defensive effort, and hopefully that's something we can work on for the next game. No, that defensive effort for me was fantastic. You know, they're a really strong, dominant pack. I think they throw the ball wide as well. And, you know, for me, we stopped them at source and they just couldn't get any momentum. And the fact we dug in at the end and just kept repelling their attack and, you know, being confident in our ability to do that was great character from the team.